Sumpraw ginwang ginjaw Manmaw ginwang Npapa Ninghtawng kata kaw shanu nga ai Pumsip Pa Hpyen Yen dabang kaw karum ningtum n lu ai na sai majaw n-gu malu masha dum hprut wa ai hpe Hpyen Yen mung masha ni grai myit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Pumsip Hpyen Yen ni hpe kayu nna karum ningtum hpung ni kawn madung yu karum nga ai re, ndai Hpyen Yen ni hpe lai wa sai April shata kaw nna ya ten du hkra bai karum jaw ai lam hte seng nna hpa mung n tsun wa ai majaw, Hpyen Yen mung masha ni grai myit tsang nga ma ai re. Lai wa sai shaning hta gaw Hpyen Yen mung masha ni kumshu sun gaw shani kadum bungli galaw na dinghku kata mayak hpe hparan lu ai re, dai ning gaw kumshu hpe matut hkai na lam mung n nga sai sha n-ga, yunam ladaw ten re majaw, karum n dum n lu yang gaw, grau nna yak hkak wa mai ai nga nna Pumsip Pa Hpyen Yen dabang masha langai ya na zawn tsun ai. Gaw dai ning gaw, kumshu yi hpe ma, atsawm akawm rai na, n lu dat sha re nga jang she, shawoi hkai jat ai zawn re hkan e mung, Miwa hkran de, ndai kumshu atsawm a lu shalai la re yang gaw, ndai yi ngam de ma, kumshu dan kau ngut timung, yi ngam de ma gaw hkai jat ai zawn zawn re, pawm ai zawn zawn re, amyu myu hpe e galaw ai, chyen hkan e gaw, anhte Hpyen Yen kata kaw na, ni gaw ni za sa sha na kati mi chyum ai e, ya gaw, ndai shanhte hku na ma, ni za shaga ai lam ni ma n nga taw, kumshu yi ni rai tim hkai jat ai lam mung n nga, magang ai lam mung n nga, dai hku shanhte mung, kumshu yi hpe dai hku kabai. Ya na hku rai yang gaw, ashat di na gaw, nni sha ahpa hpa sha hpa hpa sha na latang di yak wa re baw hte. Ya ten dabang kata nga ai, sak kaba sai gumkai dingla ni hte ma kaji ni a matu n-gun rawng ai baw lusha hte si mawan ni mung ra kadawn nga ai lam, Hpyen Yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Pumsip Pa Hpyen Yen dabang kaw, Hpyen Yen tum nta htinggaw 390 jan nga ai rai nna, masha yawng 1953 nga ai lam shi sawk amun tang madun da ai.